Ik kann Wiehnachten nich utstahn. Wat will se as Studeerte denn mit en Vorlehrer snacken? Na ja, villicht snackt se ok nich. Wenn dat hier so wiederlöppt, bün ik morgen mit de Fründin von den Exmann verheiraadt. Ik heff mien Mann Jakob würklich leev, aver düsse Micha is ok nich to verachten. Will höpen, ik heff mien Haarspray dorbi. Ik glööv, ik mutt mi ok de Nägel noch mal lackeren. De Hannel mit Luxuswagen is natürlich mit en poor Risiken verbunnen. Käse-Sahne, Maracuja-Sahne, Schinkenbraden ut den Schwarzwald. Ik krieg en Kind. Mist. Fröhliche Wiehnachten!